Et gouf Besuch am LGE. Leschten August waren 3 Schülerinne mat der Madame Bohler fir 10 Deeg a Japan gereest. Dës Kéier waren dunn déi Japaner fir am Kader vum Ishikawa Luxembourg Students Exchange Programm fir bei eis ze kommen. Lo war et also um Mako, Akane an Anna sech eist Ländchen unzekucken. Wärend hirem Openthalt zu Lëtzebuerg hu si natierlech och vun der zentraler Lag profitéiert a ware sech Paräis, Tréier an och Bréissel ukucken. Fir hiren Dag zu Esch si se fir d'éischt mol vun eiser Direktioun accueilléiert ginn. No bësse Smalltalk krute si dunn och eise ganze Lycée gewisen. Hire Professer war an der Chimie zimmlech begeeschtert vum Här Pacella senge Molekülemodeller. Esou eppes kenne se a Japan net. De Fait, dass et zu Lëtzebuerg keng Schouluniforme ginn, ass natierlech och nei fir eis japanesch Gäscht. Ech fannen et besser, wann d'Schüler hir eege Kleeder kënnen undoen, well dobäi allerhand verschidde Perséinlechkeeten zum Virschäi kommen. Wat ech bei der Schouluniform gutt fannen, ass dass een direkt erkennt, vu wéi enger Schoul d'Schüler kommen. Wann d'Schüler hir eege Kleeder undoen, ass dat net de Fall. Mee si kënnen dofir besser hir Perséinlechkeet zum Ausdrock bréngen an ech fannen, dass dat e ganz gutt Gefill ass. Ech fannen et awer flott, wann ee ka raussichen, wat ee wëll undoe fir an d'Schoul. Wat gefält hinnen dann am beschten hei? Ech fannen, datt d'Gebaier hei a Lëtzebuerg alleguerte schéi sinn. Jo, ech sinn och der Meenung. Mee net nëmmen d'Gebaier, mee och dat faarwegt Hannerland mat sengen héije Beem huet mech beandrockt. Am Büro vun eisem Sous-Direkter konnte si seng Legoswand bewonneren. Den Nico Decker ass nach dee leschten am Land, deen de Stonneplang esou organiséiert. An dat mat Succès. Nodeems se eis d'ganz Schoul gesinn hunn, ass et natierlech och nach eppes am Schoulrestaurant z'iesse ginn. Hei sinn d'Ënnerscheeder mat hirer Heemecht natierlech grouss. D'lëtzebuergescht Iessen ass awer wéineg méi schwéier a méi fetteg wéi dat japanescht. Ech denken e groussen Ënnerscheed ass deen, datt bei eis d'Grondnahrungsmëttel Räis ass, wärend hei a Lëtzebuerg haaptsächlech Brout a Grompere giess ginn. D'Portioune sinn nawell grouss, mee et schmaacht awer gutt. Déi lescht Statioun hei zu Esch war dunn de Belval, an zwar méi genau am FabLab, wou si vum Rodolfo Bais d'Fonctionnement vum 3D-Printer erkläert kruten. Eng Technologie, déi am Moment op der ganzer Welt eng immens Entwécklung an och e grousse Succès huet. Leider war duerch Zäitverschiebung et net méiglech mam japanesche Labo ze skypen. De Rodolfo hat sech och eppes afale gelooss, fir hinnen nach e flotte Souvenir matzeginn. Wann déi kulturell a kulinaresch Ënnerscheeder esou grouss sinn wéi vun dësen zwee Länner, da kann een och scho mol no nëmmen e puer Deeg verlaangeren. Ech verlaangeren no der japanescher Kichen, wann ech hei eppes iessen, wat e bësse méi staarke Goût huet. Dann denken ech mer heiansdo, wier ech erëm gutt doheem. Ech fannen, dass d'Leit hei am Géigensaz zu Japan fréi schlofe ginn. Doheem sëtze mer alt nach eng laang Zäit zesummen an der Stuff nom Owendiessen, mee hei zu Lëtzebuerg schéngen d'Leit direkt schlofen ze goen, well se moies fréi mussen opstoen. Do fillen ech mech dann heiansdo e bëssen eleng a kréien Heemwéi. Ech vermësse Japan, wann ech hei zu Lëtzebuerg Räis iessen. Japanesche Räis schmaacht einfach ëmmer nach am beschten. Et gesäit awer ganz esou aus, wéi wann deen Austausch deenen zwou Säite gutt gefall huet. A mär hoffen natierlech, dass eis japanesch Visiteure Loscht kritt hunn, eng Kéier erëmzekommen. Ade!